fi le ɖeka. Se nye gbeɖuɖu la, be le vevesesea me. Nye kple nye aƒekɔ míle vevesese ya me ƒe geɖee nye ya. Menye Mawue nènye, se nye gbeɖuɖu la, ne manya be mele. Oh, magatsi dzi metsi o. Egba hã megasa asitɔtɔ. Egba be zogbe hã megana abli o. Meku zemidza le kɔna me ʋuu. Nyemekpɔ ame aɖeke mekɔ o. Ɖeka ɖeka yawo mava kpɔ hã, wova zu titsawo. Woɖo mɔa, wobe dzi ma nekpe hafi yewoaxe fe. Emɔ gbana ɖoɖo ne mía míaƒe kɔnyametɔwo emɔ gbana ɖoɖo. Mawu mate ŋu aɖe mɔ o. Asi metsina ɖi o. Hmm. Asi metsina ɖi o. Godogodoa, Mawu la wɔna ɖe eyi me ku zemidza ʋua. Meva dze mɔto mi ma ŋgo ɖeka ɖe. Kɔ eya kpɔtɔ kɔ me ba. Makɔe be ne wɔ hã. Mana agba ɖe ŋu. Oh, va nye nye me ŋu go. Oh, lɔkɔ gadze. Oh. Ŋkeke te katã megaɖu nu kpɔ ɖi. Ne wòanye be veve sem ta megaŋu ɖu ge oa, ehiã naɖu nu nanɔ lãmesẽ me. Meɖe kuku, eɖo la ɖu nu sia. Akpe. Oh. Gake nye meŋu ɖu o. Awo la, eɖo la ɖu nu la. Ɖu nu la, hã sia. Titsawo tɔ gave na ŋutɔ. Eɖo mɔ gbã na be dzinu ɖe kpe hafi woaxe fea. Dzinu ɖe kpe hafi zemidzatɔ srɔ̃ la ɖu nu le aƒeme. Gbedodoɖa ko eya nyo kokoko. Esrɔ̃ hã. Gake mele va ɖe srɔ̃a ye megbe nam. Tso tame ke nɔnye ku mebu ɖe sia ɖe. Ame ɖeke meli egakpe ŋuti matrɔ yi sukulu yi edzi o. Le vevesese mawu ɖokui mawu ɖokui nye meva kpɔ ŋutsu ya gbɔ mele egbea ye meva ɖe srɔ̃. Edze fu. Vɔa, nu ya kpɔm mele fia, nyemekpɔkpɔm be dzidzɔkpɔkpɔ ɖeke le srɔ̃ɖeƒea ne o ɖe. Oh, tsotso gbã eŋu nɔ dzi yi nɛ nyuie. Eŋuwo dzena edzi nɛ hafi wòva bu eƒe dɔ, dɔ va gblẽ nɛ. Eya ta nye ŋutɔ me dzɔdzɔ viɖewo wɔm be makɔ nɔ kpekpe ɖe eŋuti viɖe viɖe. Vɔ megatsi dzi o. Evelia menye, meya wɔ nye ƒe ŋutete ɖe sia ɖe be natrɔ tso va woƒe afɔ evewo dzi sia. Megatsi dzi o, meƒe nye mekpɔ. Menɔ kakaka. Mawu ne yɔ kakaka. Mawu ne yɔ. Fi ne kpɔe le aɖe agaɖo teƒe no sia. Ɔ akpe no sia. Akpe. Eleke fi ka su. Mr. Jifa the Jifa. Ele aƒea me. Leke nye gba va sie? Ɔ sia gba tɔ nyo lo ko mata mo bu ŋku ɖe tsɔ ma kpɔ leke tsɔ tɔ hã na nɔ. Ee, egba tɔ anyo vɔ le ta mo bu ŋku ɖe tsɔ tɔ ŋu zi ɖeka. Sa Jifa ɖe ko na ɖe asi tsɔ ma ɖe. Etsɔ ŋutɔ ado tsɔ be gbe. Ha? Ye gba tɔ anyo ko aɖe asi tsɔ ŋue. Ye gba tɔ anyo ko aɖe ko na do gbe ɖa ada akpe ne Mawu be awɔ akpe etsɔ tɔ hã nenɔ ɖeka. Hm? Ne yi masi me kpɔ no ya menya be yayra gã ɖe ma gava su asiwòe alo. Ee, yaya gã ɖe wònye. Gake lɔ, Mawu ya woamewo nɔ ʋu ƒom ɖe ɖo kpɔtɔ egakpɔtɔ galia. Ele agbe. Ne kpɔtɔ ga medzi be ne wɔ nane ne nye hã ne maƒo ƒu ku ɖe be nyawo. Nyawoa. Mawu ya ƒe nya gblɔm nèle ɖe, ele agbe. Enya se ma? Ele agbe tso fifia va se ɖe mavɔ me. Hm? Ye ne wòyina eƒe nu wɔ gea, ɖo wɔnɛ le gaƒoƒo nyuietɔ me. Tatɔwò koe nye bena nàzi kpi kpoo nànɔ eya ma ƒe asi ŋu kpɔm. Ne gaƒoƒo nyuietɔa zua, meganye be ame ɖekee gagblɔ ge na wò ɖo. Wò ŋutɔe kpɔ ge. Ne wò ŋutɔ le kpɔe koa, le nyanya ge be ee nyateƒe Mawu ya ele agbe vavã. Ese me ɖa, ta yi wòkɔ ne wò gba ɖi, nàde akpe nɛ ye nàdo gbe ɖa ku ɖe eŋu be ɖe etsɔa neganyo nɛ. Enya se ma? Edzɔ dzi nam. Aƒetɔ wa ɖe, ele aƒea me? Mele aƒea me, ele dɔ me. Ele dɔ me. Ke nye ama kpɔ xɔa me ɖe. Okay. Leke wòdzɔ egbe, dɔwɔme meli egbɔ. Ƒo nu ne mi. Le nyam yia? Eya me le fia fia. Ega ɖeke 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 mele asi me. Ega yi makɔ dze ami akɔ ɖe moto me akɔ yi dɔ me ŋutɔ hã, nye mekpɔe o. Eyi ne ganya woa, ame yi gbɔ ko mayi fia be wono ɖɔ li ga ɖe ne alo mado ga ɖe ko ne matsi ami kɔ ɖe moto me ne meyi gbɔ maxe fɔ ame meyi o. Le nya yi ta, medo ga le ame sia ame gbɔ keke kpe ɖo. Medo ga Sofia yi do ɖe dzu ɖe me. Nu ma koe nye kuxi nu ma. Megbɔna fia. Megbɔna. Le ke ye gate. Exa gblẽ kekeŋ. Hɛɖe, meleku. Woaxɔ nakɔ dze ami kɔkɔ ɖe mɔ me. Ena yi dɔ. Xɔ. Ina gbɔ kaba fi zã na do. Meɖe kuku. Wɔ kaba esia. Le nya ya, eh, metsaka, le nya metsaka, nye be susu me katã xɔ dzo. Nke. Nke wɔ ma, edze dɔ, makplɔ yi kɔndzia. Ƒo nu la makplɔ yi kɔndzia. Dzifa, menye kɔndzi yi be nye nya ya o. Dzifa. Yes. Wɔtɔ kpɔ desia le ƒosɔ la. Nye kple mi nya be enuɖu tɔxɛ wònye ne ɖe atsɔ yi ne va yi. Le xɔ dzigbɔli ko le ƒu gboma nyanya. Agã nye fia. Akpame nye tsiania. Ŋkua togoe nye agbota. Enyita, ata, dɔkubɔ, emawo nye dzumeviwo. Yi ke ne nya nyi ɖe be ga ya me kɔ no tsoa, ega ma mete ƒo detsi mɔ gbegbe o. Ye wotɔ le nya nyi ɖe be adzɔ ya do ne lea, adzɔ ma te ma ɖe ale alo ma te ma ɖe vi ma gbegbe be ate ƒo detsi ma sɔ nya go. Enya mi ya. Le ma dzidzi ma woe ya gava kɔ ga ya de asi nam be ma dza nu. kɔ ɖe mɔ me mayi tɔ me. Nane me mekɔ. Ŋutsu kasi, ŋutsu kasi neve gaxɔ le kɔ va ŋu dam vava le aƒe ya me me ɖuɖu. Tso! O ta nye dogo tso be ŋmɛ ya. O edze agbagba lo. Enye. Mexɔ ga le ŋutsu gbɔ mava ɖa ŋu no wa. O ele ƒe gbogbo ya me. Eya gbogbo ya me ɖu kplo. Mekɔ ɖokuinye sa avɔ ɖe ta egbe ne va nya ʋeʋẽ ma ɖe le ŋume gbɔgblɔ ne ma. Ta bu be mate yi ŋutsu ɖe gbɔ ɖe ga ta. Kpɔ aƒevi menyu, ezama ʋegbevi menye. Kpɔ mate ma na maɖu detsi vavã o. Detsi vavã mate na maɖui o. Mate yi afi ɖe koa ave xɔ ga ava da wo ne be maɖu o ɖe. Le nye nyi ɖe gba adzɔ ado ne la o. Enye tinti tintɔntia. Makpɔ wo mekanta titi ya.